Mae Senedd Cymru yn newid. Bydd 96 o aelodau'r Senedd yn cael eu hethol yn yr etholiad nesaf, ond sut olwg fydd ar yr etholaethau? Mae Comisiwn Ffiniau a Democratiaeth Leol Cymru wedi dod yn Comisiwn Democratiaeth a Ffiniau Cymru, ac o hyn ymlaen byddwn yn cynnal arolygon o'r etholaethau a ddefnyddir i ethol aelodau'r Senedd, yn ogystal â pharhau i adolygu ffiniau etholiadol Llywodraeth Leol yng Nghymru. Mae angen i ni greu 16 o etholaethau'r Senedd cyn yr etholiad nesaf, a bydd 6 aelod o'r Senedd yn cael eu hethol ym mhob un. Bydd yr etholaethau hyn yn cael eu ffurfio drwy baru'r 32 etholaeth San Steffan yng Nghymru, sef y rhai a ddefnyddwyd ar gyfer yr etholiad cyffredinol diweddar. Mae'n rhaid i bob un o'r etholaethau rydyn ni'n ei paru fod yn gysylltiedig â'i gilydd. Ym mis Medi, byddwn yn cyhoeddi cynigion cychwynnol, ein hymgais gyntaf i greu'r map newydd o etholaethau'r Senedd. Byddwn hefyd yn agor ymgynghoriad 4 wythnos ar y cynigion hynny. Yna, ym mis Rhagfyr, byddwn yn cyhoeddi ein cynigion diwygiedig ac yn agor ymgynghoriad am 4 wythnos arall, cyn cyflwyno ein penderfyniadau terfynol ym mis Mawrth 2025. Bydd yr etholaethau newydd hyn yn dod i rym yn awtomatig yn etholiad y Senedd 2026. Dysgwch fwy am yr arolwg o etholaethau'r Senedd drwy fynd i ecdyf.ec.rhyw.cymru.